Kũũ nthĩ ya Kenya ĩendee kũtanĩa myaka 100 kuma imanyĩsyo sya kĩvundi kana TVET syambĩĩw'a, asyai nĩmakũlw'a kũtwaa syana syoo imanyĩsyonĩ ii nĩ kana ikwate ũtũĩka ũla waĩlĩte na ũla ũtonya kũmaetee ũkwati na myanya ya mawĩa ĩvindanĩ yũkĩte. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ atongoi kĩvathũkany'o ma imanyĩsyo sya kĩvundi kauntinĩ ya Masakũ maineena ĩtina wa kũnengeleelw'a kana TVET Torch, wonany'o wa kũtanĩa myaka 100 ya ũthũkũmi wa TVET kuma kauntinĩ ya Kajiado. Dan Mwongela eĩvo, na yu nũkũtũelesya. Kyathĩnĩ kya kũnengeleelw'a TVET Torch kuma kauntinĩ ya Kajiado, Doctor Timothy Kilonzo nĩwakũlya asyai maeke kũkĩa ũtwaa syana syoo imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi, ndaweta kana kũitanĩwa myaka 100 kuma imanyĩsyo ii sya TVET syambĩĩw'a vaa nthĩ ya Kenya, silikalĩ nĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o ma kũtw'ĩĩka asyai ma ũkwati mũnini na kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe nĩmasoma vate kũnyama. Kwoou asyai, ekanai na wia ũla mwĩ naw'o wa kũjoin kũete syana syenyu in the technical institutions, nũndũ nayo silikalĩ ya Kenya yĩ na program, new funding program, nayo that new funding program, ve nzĩa ya HELB loan na government scholarship. Kwoou mũsyai ndũkakĩe ya wĩkĩa nũndũ ya wĩasya fees yĩ mũnene. Wooka kũya college, any of these colleges naweta, mwana waku nũkũtetheew'a kũkwata HELB loan na government scholarship. Kwoou kũmini ndwaĩlĩte ĩthĩwa na wia wowote kũete mwana waku technical institutions. Nake Justin Mwindu, ũla nĩ mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Katine, nĩwakũlya eĩtu o namo maendee na kwĩyumĩlya na kwĩka ũti wa ĩtina nthĩnĩ wa masomo ma kĩũvundi, na kũweta kana nĩmo mekwĩtha maimanenga myanya ya mawĩa. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Doctor Nduku Mutua, mwalimũ mũnene wa kĩmanyĩsyo kya Machakos Institute for the Blind, ũla nake wongela kwĩkaĩla asyai maikavĩlĩĩle syana o na ila syĩ na mamutha me mwanya. Ndaweta kana o nasyo imanyĩo ii sya kĩũvundi syĩ na myanya ĩsu ya ũmanyĩsya syana ila syĩ na mamutha me mwanya. Twasye eĩtu nĩmethĩĩtwe me anini katika sukulu sya TVET, especially in the STEM courses, that is science, technical and engineering and mathematics. Eĩtu majoin TVET aingĩ mekaa courses ta food and beverage, makeka fashion design, makeka procurement na supply chain. Lakini wasisya ũvandĩnĩ wa technical courses ila nĩsyo STEM, ta plumbing, building construction, electrical and electronics, eĩtu nĩ anini. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe tũnethĩwa na club kĩtawa WITED, that is Women in Technical Education, ĩla tũkũ encourage eĩtu aingĩ moke meke technical courses. Nĩkwĩthĩa mwĩĩtu ekĩtaa technical course aka stand tall in the crowd. Na ũkũlya asyai, tafadhali, emba mwĩsĩ ve mwana kwĩ sukulu syĩkw'o sya kũtethya, I mean, sya ũsomethya syana isu sya mũthemba ũsu, na serikali nĩ, ĩla nĩtũũmĩthank mũno, twĩtũngĩa mũvea serikali. Katĩ wa this new funding model, menengane 100% bursary. Kwoou mũsyai vai kĩndũ esa kumya, pengine ayumye o mbesa sya mahitaji ma mwana ũsu. Kwoou tafadhali, ala maendee na ũvitha, na ndikũlya ona ma chief, ona ma assistant chief, na yu matukũ aa nĩkwethĩiwe nyumba kumi, nĩkwĩthaa mũndũ ũũngamĩe nyumba kumi. Kwoou vau area-nĩ ĩsu, amba nĩwĩsĩ mũndũ ũvĩthĩte kana kake nũndũ wa kwĩw'a ayona ta kataĩle kumaalũka kana ta ũkemwĩkĩa ngalama, tafadhali manyai kana serikali nĩyũngamĩĩte ngalama isu na menengwa 100% funding na sponsorship. Nake minista mũvĩanĩ wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Doctor Consolata Mutisya, nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyĩkĩĩte mawalany'o me mwanya ma kũtetheesya imanyĩsyo ii sya kĩũvundi kũĩkĩĩthya ũtalo mũnene wa amũika ala mate na mawĩa nĩmeetha maitetheka. Na yu nĩtũkwona TVET institution sitũ, syana sitũ siendee na kwongeleka. Enrollment ya TVET institution syana sitũ nĩyĩthĩĩtwe yĩ ĩũlũ mũno, nũndũ syana nĩsyenda ũsoma. Ona nĩtwona amwe maile ũthi university makavanga kũkita ũthi TVET training, nũndũ nĩmeenda ũkwata a well skilled training. Katĩ kaunti ya Masakũ, nĩtũsapotiaa TVET training mũno. Nĩtũmanengaa bursary. Twĩna program nzeo ya syana sitũ sya TVET, ila makwataa bursary kwa syana ila itatonya kwĩyĩũngamĩa kĩ fees. Na ũndũ ũngĩ, nĩtũliaĩte nũndũ twĩna 43 vocational colleges, tũendee na kũ-equip na the most modern equipment, nĩ kana syana sitũ syĩthe syĩ marketable katika the world market. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.